Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka buleng kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita dipunka enggau Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima penemuai basa ari Sapit Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajar Taib ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia hari Dua. Datuk Hanifah madah tuju penemuai basa tu dikena madahka penerang gagai Premier Sarawak bekaul sistem pengkalan data utama, PADU, ke ulih ngemanahka agi atur pengawa meri bantu ari perintah. Jadi kami berikannya maklumat mendalam tentang apakah tujuannya dan kini dari segi maklumat daripada statistik akan memberikan lagi gambaran yang bagus supaya memberikan misalnya kelak akan dilaksanakan subsidi bersasar dan yang memudahkan memastikan bahawa sikit sini dah yang berlokasi dengan betul dan dari segi anggaran yang kita akan maklumkan bahawa ia dapat diberikan supaya ia dapat mencukupi dari segi pelaksanaan hidup bagi siap miskin. Dengan tu juga memberikan pembetulan lah dari segi data-data kerana kita nak memastikan data yang sentiasa up to date. Kita telah memaklumkan kepada YB Premier dan mendapatkan keizinannya juga dari segi maklumat di bawah agensi di Sarawak dan kementerian di Sarawak supaya mohon diizinkan supaya dapat dikongsikan kepada sistem padu juga. Yang berjakung bunyinya mai ditanya media udah penemuai basahnya. Mai ditanya berkaul cara ti dikena ngagih ke subsidi, kaban parlimen mukanya madah ke perkaranya benung di Kerandau. Mun dari segi caranya akan diagihkan, ia perlu masih diperbincangan kerana kita nak memastikan yang nok ni yang paling bersesuaian. Kerana ada juga misalnya orang ada e-wallet ada tapi kami orang ada e-Sarawak, nak e-Pay Sarawak. Jadi tenaga yang ni yang paling bersesuaian yang boleh dirangkumi kepada seluruh negara. Iyalah. Semasa tu belum ada dari segi kepastian tak nak nanggah yang mana yang paling praktikal. Berita nangkan tu. Perintah Sarawak semampai nyukung pengawal ngetan kamain asal ngau pesaka. Menteri Dagang, Temuai Industri Kreatif Enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Mada, pengawal belajar ngau mereti ke sejarah pesaka asal. Boleh juga ke mayuh bengkah pemansang, baik ke sentang ekonomi atau ke pengelantang rakyat. Dan apabila kita melihat apa yang diusahakan iaitu untuk mempamerkan warisan Melayu, warisan Melayu, memang kita galakkan kerana kalau tidak diatur sebegini rupa, kalau tidak diangkat sebegitu rupa, kadang-kadangnya satu-satu warisan itu boleh hilang dimakan zaman. Apabila saya melihatnya dari segi suku etnik seperti ini, bukan berarti kita tidak menggalakkan warisan-warisan suku etnik yang lain. Memang mana-mana etnik di Sarawak, kita mempunyai 34 suku etnik di Sarawak. Kalau mereka datang untuk mencadangkan, mengatur program-program sebegini rupa, sama ada untuk orang Ulu, untuk orang Iban, Bidayuh dan sebagainya, kita juga beri sokongan. Yang berjaku bunyinya, bab program Nuansa Seni Volume keempat, Persona 60 Tahun Warisan Melayu Sarawak di Miri malam hari Minggu. Ku ia kelimpah meri sukung, masih mai yang patut ngerikut pesaka main asal, ngambil kena linyau, etik seririah ngau pengawal ngetan ke industri kreatif, main asal ngau seni pemerindang di Sarawak. It is the right of any organisation, it is the right of any individual. We should be proud of our own ethnicity. And I personally feel that there's nothing wrong in giving assistance, financially or otherwise, in promoting each one of our warisan daripada ia kehilangan ataupun ditelan zaman. Kelimpaharinya, ia minta lebih hagi raban penggemeran seni Melayu bersaup ngetan seni main asal sidak, baik ke bak seni kreatif, baju tradisional atau ke seni pemerindang. Berita diteruskan dengan Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir ngau Wilayah ke mega Kaban Parlimen Kota Samarahan, Dato' Rubiah Wang, udah nyuak ke geran projek mit menua pesisir MRP sepenyampau RM871,000 ngagai 126 penerima di Muara Tuang. Sidak akan nerima agih belanja tu ianya Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, Gerempung Apai Indai ngau Pengajar PIBG, Kaunsil Pengatur Sekula serta Kelab ngau Gerempung Genturung Pendiau. Dato' Rubiah madah geranya dikena nyungkak ke pengawal rama yang kau nyungkak ke kawal mensia mayuh dalam gerempung Komiti Genturung Pendiau ngau projek ke digagak. Ke 100 berita di 100. Bisi urung 153 pekebun mit getah di Nanga Risau Awik udah nerima dividen Agropolitan ngau insentif kena hari 5. Pengawal nyuak ke dividen ngau inisiatif tu udah disuak ke Sapit Menteri Menua Pesisir ngau Wilayah Dato' Rubiah Wang di Rumah Michael Nanga Risau Seratuk. Program Nanam Getah Upis Pemansang Orang Berkebun Miat Getah Rista udah mai pangkat ngagai penatai pemisi berkebun miat lalu ulih mutar ke penyeranta rakyat bak dia. Dengan skim bantu ari perintah, pekebun miat semina nyedia ke tanah dikena nyadi tabak ndur bertanam. Pekebun mit mega diterangkan ngau cara nanam, ngau bantu ke diguna pekebun mit bak dia. Berbawinya program beri dividen ngau insentif tu ngembuan tuju dikenanya raban pekebun mit. Program Agropolitan di Nanga Risau Awik berengah kenyau ari tahun 2011 lalu udah ngeluarkan hasil kenyau ari tahun 2019. Kelimparinya Rizda meri RM161,690,000 dividen ti dekat diterima pekebun mit getah dia. Ke 100 berita di Bintulu. Bisi 50 penyerta udah kami bagi buat workshop public speaking ngau protokol kena 16 nyentuk 17 Disember tu tadi. Bala penyerta yang kau mekaban Komiti AJK Indo ngau Pemuda Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Pampang Kunsi Negeri Dun Kakus serta Tuai Rumah Indo PBB Dun Kakus. Sekretari Politik Premier Sarawak Jenny Bangga madah program ke diatur tu besar ti lebih lagi ungkup AJK Pampang PBB nembak penemu dalam bidang public speaking kelimpah nyungkak ke servis ngagai rakyat. Opportunity belajar berkeni ke berjakuk bermuara mayu. Bukan semua kita ulih. Kadang-kadang nak ulih, asal ke ulih tak duduk gitu, bisi kan nak ulih kan. Jadi penemu ke dah diulih ke kita hari penceramah kita hari tu ngau bagila nyak ke bekal kita bila kita ngagai kawasan masing-masing. Utai kepada Rohana tadi cukup keman. Utai kepada ke speaker kita Tuan Pecus pun cukup keman. Jadi nyak baiklah ke panggal kita, buat kita maya kita di kawasan din begulai ngau rakyat ke pegai kita atau ke ahli PBB ke dintu tua ba cawangan atau barantin. Ia berjakuk bunyinya ba pengerami nutup workshopnya. Kelimparinya ia madah ke workshop tu diatur dikena nempak raban pemesai ngau pelanit dalam bidang protokol serta public speaking. Nak kat tu dulu buletin ukas Iban lemai tu boleh ngaku Sima Tawil. Berita ke silik agi tu daripada dengar semua laman media ukas yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau ukas channel di YouTube. Ke penghujung buletin, kami dekat ngelalau mensia mayu semampai berjaga serta nyaga diri. Lebih lagi bak ndur sekut dikedak nyelia pengelekai COVID-19. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Selamat malam.